Dwi wedi ngeni a magu yn Sir Fôn 'ma, a dwi'n hynod o falch fod yma hefo chi, ac hynod o falch fy mod i wedi cael fy enwebu fel ymgeisydd i dros Blaid Cymru i ardal, hen ardal Rhosir. Gynno fi dipyn o ymwybyddiaeth wleidyddol ers o'n i lanc, a coeliwch neu beidio, ond dwi'n aelod o'r blaid ers 1964. A pan o'n i'n teithio adra o'r brifysgol yn Lerpwl, a dod rownd y pen maen mowr, a gweld yr ynwys, yr ynys o mlaen i, o'n i'n deud dwi adra. Ac adra dwi wedi bod ers hynny. A dwi wedi bod uh, uh, fy ngyrfa fel twrna yn Llangefni, a mae ma fy mhrofiad i fel twrna, dwi'n gobeithio, a fy mhrofiad dros 20 mlynedd o fod yn gynghorydd lleol yn fy nghymwyso fi i fod yn ymgeisydd ar ran y blaid. Ynys Môn yn ynys unigryw, i phrydwerthwg i, a'i thirlun i, i hanes annibynnol i, ei chelfyddyd, i haith i, ac um, fel oedd Bob wedi dweud ac, uh, ac um, uh, uh, sawl un, mae'n unigryw am fod yn arloesol mewn sawl maes a hynny trwy uh, ymdrechion diflino aelodau'r hen gyngor sir oedd adag hynny yn fawr iawn i parch. Ond mae nawr, fel da ni gyd yn gwybod, yn unigryw, fel achos cywilydd, fel canlyniad i antics rhai o'r cynghorwyr sydd wedi mynd yn hollol aneffeithiol a sydd wedi arwain at barasiwtio comisiynwyr i'n harolygu. Mae hyn pan mae yna sawl her yn ein gwynebu ni, mae angen denu buddsoddiad mewn diwydiant er mwyn creu gwaith i alluogi ein hieuenctid aros yn ein sir a thrwy hynny diogelu ein cymdeithas a'n hiaith. Uh, anodd, angen hefyd, angen mawr, uh, buddsoddiad yn ein hysgolion, sy'n dioddef diffyg moral ofnadwy dyddiau yma fel canlyniad diswyddiadau, a mae angen diogelu'n henoed rhag profi y poendod o gau cartrefi henoed a gwneud yn siŵr fod gan y gwasanaethau cymdeithasol y modd i ddiogelu y gwan yn ein cymdeithas. Mae angen buddsoddi mewn busnesau bach yn ein trefi sydd yn fwyfwy yn wag ac yn ddi-gysur gyda phroblemau dybryd wrth-gymdeithasol. Mae angen hybu a diogelu ein diwydiannau craidd wrth gwrs, twristiaeth ac amaeth, a thrwy hyn ein cefn gwlad. Ond cofiwch chi, hogia, fel da ni'n deud ym Môn, ni yw gwlad y medra. A mi fedra ni adfer hyder yn ein cyngor i Fôn fod yn unigryw unwaith eto, a hyn am y rhesymau iawn. Diolch yn fawr iawn chi.